Բարեւ ձեզ, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Մոնթրեալի մէջ Վանիէ քոլեժի համերգասրահէն ներս։ Այսօր հոս տեղի ունեցաւ շատ գեղեցիկ յոբելենական ձեռնարկ մը, հովանաւորութեամբ տէր եւ տիկին Ժիրայր եւ Հուրի Զաքարեաններու։ Ձեռնարկը ձօնուած էր Գանատայի հայոց թեմի առաջնորդ Տէր Բաբգէն արքեպիսկոպոս Չարեանի։ Իր քահանայական ձեռնադրութեան եւ օծման 42 ամեակին, եպիսկոպոսական ձեռնադրութեան եւ օծման 20 ամեակին եւ Գանատայի հայոց թեմի առաջնորդութեան տասնամեակին։ Յանձնախումբը պատրաստած էր շատ հարուստ եւ պատշաճ յայտագիր մը այս գիշեր, որ կ'ընդգրկէր Սուրբ Յակոբ Առաջնորդանիստ Մայր Եկեղեցւոյ եւ Սուրբ Գէորգ եկեղեցւոյ դպրաց դասերէն ներկայացումներ, հոգեւոր հայրերէն մեներգներ եւ այս բոլորը ղեկավարութեամբ Հայաստանէն յատկապէս հրաւիրուած մայստրօ Արմէն Ամիրխանեանի։ Եկէք միասնաբար մտնենք ներս։ Մենք պէտք է միշտ նեցուկ կանգնենք մեր ազգային բոլոր, բոլոր կառոյցներուն, ըլլայ եկեղեցի, ըլլայ դպրոց, ըլլայ միութենական որեւէ մէկ աշխատանք, որ ժողովուրդը պէտք է մեզմէ սկսեալ, օրինակը մեզմէ սկսեալ պէտք է ժողովուրդը նեցուկ կանգնի, որպէսզի ընդհանուր գաղութային այս գործերը հեզասահ ընթացքի մէջ ըլլան։ Հուրի, դուն ալ այդպիսի ընտանիքէ մը կու գաս, որ միշտ մօտ եղած էք հոգեւորականներու, հայկական եկեղեցիին, քեզի համար այսօր ինչպիսի զգացում էր հովանաւորել։ Շատ ուրախ էի, որ այսքան լաւ ձեռնարկ մը հովանաւորեցինք եւ յուսամ աւելի լաւերն ալ կ'ըլլայ եւ կ'օգնենք մեր գաղութին ամէն տեսակէտով։ Ըսեմ, որ այսօրուայ ձեռնարկը ի մասնաւորի Սրբազանի նուիրուած իր այդ յոբելենական ձեռնարկներն էին, որոնք շատ յաջող ձեւով եւ բծախնդիր ձեւով հրամցուեցան մեր ժողովուրդին, որուն համար շատ շնորհակալ ենք բոլոր կազմակերպիչներուն, կազմակերպողներուն եւ մասնակցողներուն։ Շատ շնորհակալ ենք։ Խնդրեմ, շնորհակալութիւն։ Բոլոր հոգեւորական դասը Գանատայի մէջ այսօր բոլորովին ուրիշ մակարդակի վրայ է եւ անշուշտ Սրբազան Հայրը ատոր մէջ մեծ դեր ունի, իր նախորդներու աշխատանքը ճիշդ ձեւով կը շարունակէ եւ մեր մաղթանքը ան է, որ այս առաջխաղացքը շարունակուի եւ բոլորին ծառայութիւնը եւ մեր եկեղեցւոյ, մեր գաղութներուն, մեր ժողովուրդին շատ, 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 ուրեմն, հպարտանալիք առիթ է մեր բոլորին համար իրենց ծառայութիւնը։ Շատ շնորհակալ ենք։ Մերսի ընկերուհիդ համար։ Բաբգէն Սրբազանի քահանայական օծման եւ ձեռնադրութեան 42 ամեակի, եպիսկոպոսական ձեռնադրութեան 20 ամեակի եւ Գանատայի թեմակալ առաջնորդի իր ծառայութեան տասնամեակի այս եռակի յոբելեանի առիթով կը հայցենք Բարձրեալն Աստուծմէ, որ իր երկնային շնորհներով պահէ ու պահպանէ մեր առաջնորդը, պարգեւելով աստուածատուր իմաստութիւն, քաջ առողջութիւն եւ հոգեւոր զօրութիւն շարունակելու իր աստուածահաճոյ առաքելութիւնը ի փառս Աստուծոյ եւ ի պայծառութիւն Գանատայի թեմին։ Կեցցէ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութիւնը, կեցցէ Գանատայի հայոց թեմը, կեցցէ մեր Սրբազանին կը մաղթենք ուժ եւ կարողութիւն, որ իր ծառայութիւնը շարունակէ մեր գաղութին համար։ Իսկապէս որ Գանատայի եկեղեցական կառոյցը առողջ է, որովհետեւ Սրբազանի նման այդ կարողութիւնը կը զգանք եւ կարեւոր աշխատանք մըն է, որ գաղութը աշխոյժ մնայ։ Ուրեմն կը մաղթենք եկեղեցիին եւ առաջնորդին յաջողութիւններ ապագային։ Շատ շնորհակալ ենք։ Մերսի, Թամար։ Մենք ուրախ, բախտաւոր ենք, որ Բաբկէն Սրբազանին պէս առաջնորդ մը ունինք, իսկապէս խոնարհ, ծառայ է, իմ փորձառութեամբս նոր, այսինքն վերջին երեք տարիներուն ընթացքին մօտէն ծանօթացայ իրեն եւ կրնամ ըսել, որ իսկապէս ամէն իմաստով իր առաջնորդութիւնը եւ ղեկավարութիւնը յստակ է, այդ իմաստով վստահ եղէք։ Ատի մէկ, երկրորդ ձեռնարկը բացառիկ էր, շատ լաւ էր, թէ գեղարուեստականը, թէ ժողովուրդի մասնակցութիւնը, ուրիշ օտար կղերականներու մասնակցութիւնը ուղղակի պատիւ կը բերէր։ Բաւական դրական ձեւով կրնանք արժեւորել Սրբազան Հօր ծառայութիւնը վերջին 10 տարիներու ընթացքին, եւ այսօր մեր գաղութը նմուշ մը տեսաւ կամ լսեց, թէ ինչ գործունէութիւն տարած է Սրբազան Հայրը, եւ անշուշտ ինչպէս բոլոր հոգաբարձութիւնները եւ ծուխերը իրենց առաջնորդին հետ միշտ ընկերական եւ ջերմ յարաբերութիւն կ'ունենան, եւ եթէ անձնապէս կրնամ խօսիլ, կրնամ ըսել մեծ եղբայրի յարաբերութիւն է, մանկութիւնէս կը ճանչնամ Սրբազան Հօր, եւ չէի երեւակայեր, որ աւելի տարիքս առնեմ, այսպիսի յարաբերութիւն եւ գործակցութիւն կրնամ ունենալ Բաբկէն Սրբազանին հետ։ Իրեն կը մաղթենք լաւագոյնը, արեւշատ տարիներ եւ միշտ ամուր ծառայութիւն իրեն հոգեւոր կեանքի մէջ, որ ինքն ալ մեզի ուղղորդէ դէպի ճիշդ գործունէութիւն։ Շատ շնորհակալ ենք։ Խնդրեմ, մերսի։ Շատ ժրաջան, իսկապէս բծախնդիր յանձնախումբ ունէինք, անշուշտ, հայր սուրբին ուղղութեամբ, քաջալերանքով, խանդավառութեամբ, եւ կարողացան իւրաքանչիւր անդամ իր բաժինը բերել եւ այսպէս ամբողջական խմբակ մըն էինք, շատ կանոնաւոր ձեւով եւ արդէն ընդամէնը թերեւս հազիւ մէկ ամիս է որ կ'աշխատինք եւ արդէն երկու շաբաթ առաջ լրիւ էր սրահը, այնպէս որ սպասման ցանկ ունէինք, այնքան որ խանդավառութիւն կար մեր գաղութի անդամներուն մօտ, ինչ որ մեզ չափազանցօրէն խրախուսեց, անկեղծօրէն։ Թերեւս այսօր անձինք եղան, որ չկարողացան մասնակցիլ, որտեւ սրահը այդ կարելիութիւնը չէր տար, բայց շատ, շատ ուրախ եմ, որ այս ձեւով արտայայտեցինք մեր գնահատանքը եւ մեր սէրը, մեր երախտագիտութիւնը մեր հովիւին, մեր առաջնորդին, որ ոչինչ կը խնայէ անկեղծօրէն ըլլալու միշտ իր հօտին հետ։ Ամէն պարագայի, ամէն առիթի միշտ հասանելի է մեր առաջնորդը, այսինքն, միայն եկեղեցւոյ իշխան մը չէ, ընդհակառակը, եւ արդէն իր խօսքի մէջ յաճախ շեշտեց, որ ծառայող է մեր եկեղեցւոյ, մեր գաղութին, եւ անկեղծօրէն ամէն առիթով միայն ու միայն յոյս, հաւատք, երազանք կը ներշնչէ մեզի եւ կը քաջալերէ, որ յուսահատական պահերուն իսկ մեր զէնքերը վար չդնենք։ Այսօր երբեք զարմանալի չէր, որ այսքան մեծ բազմութիւն ներկայ էր եւ կոկիկ յայտագրով, եւ կը խորհիմ, կը յուսամ, որ այդ սրտին խօսեցաւ մեր առաջնորդին։ Եւ կը յուսանք, որ տասնամեակներ եւս ըլլայ մեզի հետ եւ շարունակենք մեր աշխատանքը նոյն ոգիով։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր եւ յանձնախումբին վարձքը կատար։ Շատ շնորհակալ եմ, Թամար, որ միշտ ներկայութիւն ես, մանաւանդ այսպիսի առիթներով եւ քու գործակիցներուդ նաեւ։ Շնորհակալ ենք։ Ինչպէս չյուզուիլ, բայց միաժամանակ չուրախանալ, չհպարտանալ մեր եկեղեցիներու դպրաց դասերով, մեր հոգեւորականներով, որոնք այսօր գեղարուեստական այս յայտագրով սքանչելի նմուշներ մեր եկեղեցւոյ շարականները ներկայացուցին եւ հրամցուցին մեզ։ Ձեր վարձքը կատար, պատիւ ձեզ։ Այս առիթով որդիական խորին երախտագիտութիւնս կը յայտնեմ Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետին, որ իր հայրական օրհնութեամբ, վստահութեամբ, իմաստուն առաջնորդութեամբ եւ մշտական քաջալերանքով զօրավիգ եղած է իմ ծառայական ուղիիս։ Խոնարհ երախտագիտութեամբ կ'ուզեմ նշել նաեւ իմ ծնողքս։ Անոնք իմ առաջին ուսուցիչներս եղան եկեղեցասիրութեան եւ ազգասիրութեան մէջ։ Շնորհակալութեամբ կը խոնարհիմ իմ հոգեւոր ծնողքիս եւ բոլոր այն հոգեւոր հայրերուն առջեւ, որոնք զիս առաջնորդեցին, խրատեցին, քաջալերեցին եւ իրենց կեանքի օրինակով սորվեցուցին, թէ ինչ կը նշանակէ մեր Տիրոջ սպասաւոր ըլլալ։ Աստուած օգնական, Սրբազան։ Աստուած պահապան, Թամար, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ, Սրբազան հայր, այսօր կ'ուզենք լսել նաեւ ձեր կարծիքը, թէեւ բեմէն լսեցինք, բայց մեր ժողովուրդին ուղղուած, ի՞նչ է ձեր կարծիքը աս 10 տարուայ Գանատայի շրջանի մէջ ծառայութեան մասին եւ այլ յոբելենականներու, որ նշուեցան այսօր։ Առաջ բեմին վրայ իմ պաշտօնական խօսքիս մէջ կ'ըսէի, ամեակները առիթներ են մեր ուխտը նորոգելու եւ նաեւ մեր հաւատքը ամրացնելու, որպէսզի շարունակենք մեր ծառայութիւնը։ Ի վերջոյ, մեր կոչումը եւ մեր առաքելութիւնը ծառայութիւն է։ Եւ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան նաեւ առաքելութիւնը ծառայութիւն է մեր եկեղեցւոյ ճամբով մեր սիրելի ժողովուրդին։ Տարբեր գաղութներու մէջ եւ այսօր Գանատայի մէջ 10 տարի է կը ծառայեմ։ ժողովուրդը նոյնն է, ուր որ ալ ըլլայ, իր տարբեր սովորութիւններով, իր տարբեր աւանդութիւններով, բայց մեր ծառայութիւնը նոյն նպատակը ունի՝ մեր սիրեցեալ ժողովուրդին, մեր գալիք սերունդներուն, որովհետեւ մեր ինքնութիւնը պահելու պարտաւորութիւնը ունինք եւ յատկապէս մեր ոգին մեր գալիք սերունդներուն փոխանցելու, որպէսզի մենք իրապէս հանգիստ ըլլանք, որ մեր գալիք սերունդները պիտի շարունակեն մեր ուղին պահելու, պահպանելու, տէրը ըլլալու մեր արժէքներուն, սրբութիւններուն եւ մեր անժամանցելի իրաւունքներուն։ Մեր առաքելութիւնը կ'արժեւորուի մեր ժողովուրդի կեանքին մէջ, մեր ժողովուրդին հետ ըլլալու եւ մեր ժողովուրդի կողքին ըլլալու։ Այլապէս կառոյցները, հաստատութիւնները, պաշտօնները, աստիճանները ոչ մէկ իմաստ կ'ունենան, եթէ անոնք չարժեւորուին մեր ամէնօրեայ կեանքի մէջ, մեր ժողովուրդի կարիքներուն, հոգեւոր կարիքներուն եւ ամէն տեսակ կարիքներուն գոհացում տալու։ Ես կը կարծեմ, որ իւրաքանչիւր հոգեւորականի կամ իւրաքանչիւր նաեւ որեւէ մէկ հաստատութեան, միութեան, կազմակերպութեան անդամ կամ ղեկավար այդ նպատակը պէտք է հետապնդէ՝ ծառայել միայն ժողովուրդին։ Ի վերջոյ, եթէ բաղդատական մը ընենք տարբեր գաղութներու միջեւ, ուր դուք ծառայած էք, Գանատայի մասին ի՞նչ է ձեր կարծիքը 10 տարիներ ետք, յոգնեցո՞ւց ձեզի Գանատան։ Գանատայի օդը, թէ Գանատան, թէ ժողովուրդը, չէ։ Շիտակը, ուր որ ալ ըլլաս, ինչ բնութեան մէջ ալ ըլլաս, ինչ միջավայրի մէջ ալ ըլլաս, ոչ բնութիւնը, ոչ միջավայրը, ոչ ժողովուրդը չի յոգնեցներ, եթէ դուն սիրով կ'ընես։ Այդ սէրն է, որ ես կը հաւատամ, ուժը կու տայ եւ կամքը կը պրկէ, որպէսզի այդ ծառայութիւնը կատարես։ Այլապէս ամէն տեղ դժուարութիւններ կան, կ'ըսեն, ամէն տեղ եւ ամէն ասպարէզ իր դժուարութիւնները եւ առաւելութիւնները ունի, բայց մենք ճերմակ էջի մէջ սեւ կէտեր պիտի չտեսնենք, այլ ամբողջ ճերմակը եւ ճերմակ բաժինները պիտի տեսնենք, այսինքն դրական մօտեցում ունենանք, ես կը հաւատամ, այն ատեն մենք երբեք չենք դժգոհիր, ոչ ալ կը տկարանանք, ոչ ալ երբեք կը յոգնինք։ Շատ շնորհակալ ենք, Սրբազան Հայր։ Սիրելի հեռուստադիտողներ, այս գիշերուայ յոբելենական հանդիսութիւնը առիթ մըն է ոչ միայն երախտագիտութեամբ յիշելու Սրբազան Հօր երկարամեայ ծառայութիւնը, այլ նաեւ աղօթքով մաղթելու, որ Աստուած շարունակէ զօրացնել եւ առաջնորդել զինք ի բարօրութիւն մեր եկեղեցւոյ եւ մեր համայնքին։ Չորս կողմերէն աշխարհի եկած ենք բանակումի, հայեացքներս միշտ դէպ հեռու, Արարատի համար կանգուն, հայեացքներս միշտ դէպ հեռու, Արարատի համար կանգուն։ Գլուխդ բարձր հայ արի, զաւակն ես դու Հոմէն Ըթմենի, Հայկանց քաջ տոհմի շառաւիղ, զինուորն ես հայոց ներկայի, Հայկանց քաջ տոհմի շառաւիղ, զինուորն ես հայոց ներկայի։ Երդմանդ միշտ հաւատարիմ, ծառայ Հայ դատին եւ հային, ոգով ամրացած Քրիսեանի, պահիր ուխտը Արարատի։ Բարեւ ձեզ, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Մոնթրեալի Հայ Կեդրոնի Աւետիս Ահարոնեան սրահէն, ուր հաւաքուած են մեծ թիւով սկաուտներ, որոնք կը պատրաստուին մեկնիլ դէպի Հայաստան, Բիւրակեան շրջանի Գառնիկ Մկրտիչեան բանակավայրը, 113-րդ բանակումն է, համահայկական բանակումը Հոմերեթմենի, որ տեղի պիտի ունենայ այս եկող շաբաթներուն, եւ Գանատան իր մասնակցութիւնը կը բերէ 95 սկաուտներով։ Եկէք միասնաբար լսենք կարծիքները ճամբորդներուն։ Գլուխդ բարձր հայ արի, զաւակն ես դու Հոմենըթմենի, հայկանց քաջ տոհմի շառաւիղ, զինուորն ես հայոց ներկայի, հայկանց քաջ տոհմի շառաւիղ։ Քոյր Ռուբինա, ի՞նչ են զգացումներդ այսօր, որ պիտի ճամբորդես։ Շատ անհամբեր ենք, շատ սկաուտեր ենք, որ կ'երթանք կոր Գանատայէն, ուրեմն շատ խանդավառ եւ անհամբեր, որ հասնենք ետ մեր մայրենիքը։ Այո, ես տեսայ, որ քիչ առաջ պայուսակիդ մէջ բաւական ապրանք կը տանիք կոր հետերնիդ։ Այո, մէկ օր մը տաղաւարի օր պիտի ըլլայ, ամէն երկիր իրենց տաղաւարը ունի, ուրեմն շատ Գանատայէն ճաշեր, ապրանքներ բերենք կոր, որ represent ընենք։ Այո, այո։ Քու զգացումներդ այսօր։ Ես ալ շատ excited եմ, սա opportunity ամէն 4 տարին մէկ կու գայ, քոյրեր եւ եղբայրներ ունիմ, որ արդէն, երբ որ 2023-ին գացի, ընկերացայ իրենց հետ եւ անհամբեր եմ, որ իրենց տեսնեմ եւ անցեալ տարուայ LA-ին ալ քանի մը անձեր տեսայ, որ կ'երթան կոր, անհամբեր եմ, որ պիտի իրենց կրնամ նորէն միանալ։ Այո, ինչ լաւ առիթ, արդէն վստահ եմ ձեզի կը սպասեն հոն, չէ՞։ Այո, շատ շատ։ Ես ալ ուրախ եմ, քանի որ իմ հին ընկերներս հոն պիտի տեսնեմ, միւս բանակումէն, եւ զարմիկներս ալ պիտի գան, եւ ուրախ եմ, որ պիտի պտտինք աղուոր խումբով մեծ, պիտի տեսնենք շատ աղուոր տեղեր, որ կրնալ ալ ուրիշ մարդիկ չեն տեսած, ատոր համար խանդավառ եմ ես շատ։ Եւ պիտի կարօտնա՞ք տունը։ Քիչ մը կարօտնանք, բայց կարծեմ աւելի պիտի ուրախանանք, որ տեսնանք հին ընկերներս, որ ծանօթացանք 2023-ի Jamboree կամ տարբեր Jamboree-ներուն։ Ձեզի ուրեմն ուրախ ժամանց կը մաղթեմ։ Մերսի շատ։ Եղբայր Արեն, այս անգամ կարծեմ ուրիշ պաշտօնով կը մասնակցիս բանակումին իբր խմբապետ, ի՞նչ կ'ենթադրէ այդ մէկը։ Մեզի համար լրիվ տարբեր experience է, որովհետեւ անցեալ անգամ իբրեւ սկաուտ մասնակցեցանք եւ շատ հաճելի էր, հիմա այս անգամ ետ կը վերադառնանք, որ իբրեւ խմբապետ, քիչ աւելի պարտականութիւն կայ, բայց նորէն շատ հաճելի experience մը պիտի ըլլայ։ Ուրեմն ի՞նչ ունիս ըսելիք Գանատայի մասնակցութեան թիւին մասին, 95 հոգի, կարծեմ թէ լաւ տպաւորութիւն մը պիտի ձգէ բանակումին վրայ։ Ամենէն մեծ խումբերէն մէկն ենք այս բանակումին եւ մեծ հպարտութիւն է մեզի համար, որովհետեւ պիտի կրնանք հայութեան ցուցնել, բոլոր աշխարհի հայութեան ցուցնել, որ Գանատան մեծ կենդանի գաղութ մը ունի, ուրեմն մեզի համար մեծ հպարտութիւն է։ Ուրեմն ձեզի յաջողութիւն կը մաղթենք։ Մերսի, Թամար։ Եւ բարի ճանապարհ։ Արա, կը տեսնեմ ամէն ճամբորդութեան հոս ես, կամ աղջիկդ կամ տղադ կը ղրկես, այսօր ի՞նչ է պարագան։ Այսօր տղաս Արենը կ'երթայ կոր իբրեւ խմբապետ, իր երկրորդ բանակումն է, Jamboree-ն է։ Ձեզի համար Հոմենեթմենի բանակումները ուրեմն նորութիւն մը չեն, բայց ի՞նչ է ձեր կարծիքը, երբ որ կը փոխանցէք ձեր զաւակին եւ ինքն ալ կ'ապրի այդ օրերը։ Թանկագին բան մըն է, ես գիտեմ, որ անմոռանալի օրեր անցուցած եմ աս Jamboree-ներուն, եւ շատ ուրախ եմ եւ հպարտ հարկաւ, որ իմ զաւակներս ալ կրցած են այդ նոյն յիշատակները կազմել, այդ նոյն օրերը ապրիլ, քանի որ իսկապէս ուրիշ տեղ չես կրնար ունենալ այդ փորձառութիւնները։ Ըստ ձեզի Հոմենթմենը իր կեանքին մէջ ի՞նչ կ'աւելցնէ։ Հոմենթմենը ապրելու ձեւ կ'աւելցնէ, բաներ կը սորվեցնէ, ինծի սորվեցուցած է եւ իմ զաւակներուս կը սորվեցնէ կոր, որ տունին սորվածներուն հետ կու գան կ'ամբողջացնեն, բաներ են, որ ուրիշ տեղ չես կրնար սորվիլ։ Շատ շնորհակալ ենք, բարի ճանապարհ։ Շնորհակալ եմ, Թամար։ Բարեւ, քոյր Ժիւլի։ Բարեւ, Թամար։ Ժիւլի, կը տեսնեմ, որ շատ excited են այսօր, ձեր տրամադրութիւնը իբր վարչութիւն։ Այո, մեծ օր է, արդէն քանի ամիսներ է կը պատրաստուինք եւ ահա վերջին վայրկեանը հասեր է, պէտք է վերջին տեղեկութիւնները ապահովենք, վստահ ըլլանք ամէն մարդ ամէն ինչ ունի, որպէսզի խերով բարով երթան։ Այսօր պատրաստուելու համար փասպորտներ հաւաքեցինք, parent consent form ըլլայ, վիզա կարգադրութիւններ եղաւ, ամիսներ է արդէն աս պատրաստութիւնները տեղի ունեցան, բայց այսօր մինչեւ հիմա դեռ վերջին վայրկեանին նորէն կը ստուգենք, կը նայինք, որ վստահ ըլլանք, որ ապահով ըլլայ, ամէն մարդ ճիշդ ձեւով տանինք, սխալմունք չըլլայ։ Պիտի ըլլան ակնկալներ, անիկա Jamboree չէ առանց անոր, բայց կրցածնուս չափ պատրաստուինք։ Իսկ կը կարծէք, որ ընդհանուր առմամբ շրջանը պատրաստ է մեծ պատուով մասնակցելու այս բանակումին։ Պատրաստ են, խանդավառ են, մթնոլորտը տեղն է, բոլորը կարծեմ երէկ գիշեր մէկը չէ պառկած, ամէն մարդ խանդավառ կը սպասէ։ Դեռ անցեալ շաբաթ բանակումի էին, արդէն կը վերադառնան, իրենց կը հարցնենք՝ չի կշտացաք, մէկը կշտացած չէ, ամէն մարդ պատրաստ է շարունակելու։ Յաջողութիւն կը մաղթենք իրենց եւ կը սպասենք ուրախ լուրերը։ Շատ մերսի, Թամար։ Բարեւ, եղբայր Արպի։ Բարեւ, Թամար, ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ, վերջապէս հասած է այն օրը։ Քանի՞ հոգի կ'երթաք կոր Մոնրէալ կամքէն։ 55 հոգի։ Եւ ի՞նչ են տրամադրութիւնները վարչութեան, որ ասքան մեծ թիւով կը ղրկէ այս տարի։ Հսկայական աշխատանք էր, եւ պէտք է ըսեմ, որ հպարտութիւն է, որ ասչափ մեծ աշխատանքը իրականութիւն եղաւ, խորհուրդի մը աշխատանքին ժրաջան, եւ ըսեմ, որ որոշ պահերուն դժուար էր, որովհետեւ պէտք է զատողութիւն ընէինք, բայց վերջը ամէն ինչ հարթուեցաւ եւ բոլոր փափաքողները կը մասնակցին կոր բանակումին։ Ինչպէս գիտէք, ՀՕՄՄ-ին համար բանակումները, այսինքն խրախուսական եւ քաջալերելի ամենակարեւոր միջոցներէն մէկն է սկաուտութեան կեանքի մէջ։ Առաւել, եթէ համահոմենական բանակում է, աշխարհի չորս կողմերէն, այս անգամ 24 երկիրներէ աւելի քան 900 բանակողներ պիտի միանան, այսինքն նպատակը ինքնին այս բանակումին այդ է, կապը հաստատել, ամուր կապեր հաստատել շրջանին եւ միւս շրջաններու հետ, սկաուտներուն հետ, իրապէս այս է բուն նպատակը այս բանակումին։ Ուրախ ենք ըսելու, որ Գանատայի թիւը երկրորդ ամենամեծ խումբն է այս բանակումին, 95 բանակողներ ներկայ պիտի ըլլան, մեր շրջանին համար կարծեմ բարձրագոյն թիւերէն մէկն է, որ հասած ենք։ Խմբապետներն ալ մէկ երրորդի չափ թիւն են այս խումբին, ուրեմն յուսամ թէ պատիւով պիտի ներկայացնեն, միշտ, ինչպէս միշտ պատիւով կը ներկայացնեն Գանատան, եւ ինչպէս հոն մրցոյթներ, խաղեր կ'ըլլայ, մեր խումբն ալ պիտի մասնակցի Գանատան եւ յուսամ թէ լաւ արդիւնքներով եւ յաջողութեամբ կու գան, կը վերադառնան։ Իսկ ձեր մաղթանքը ընդհանուր առմամբ ի՞նչ են մեր սկաուտներուն ուղղուած։ Ես գոնէ կրնամ եթէ ըսել, բախտաւորութիւն ունեցայ 1990-ին Յունաստանի համահոմենական բանակումի ներկայ ըլլալու։ Այդ յիշատակները մինչեւ հիմա մէջս են, հետս են, ան որ ներկայ էր ինծի պէս, չեմ մոռնար։ Ես իմ փափաքս այս խումբին հետ, որ ինչպէս որ դեռ հայրենիքը կ'ըլլայ, որ երկու նպատակ է, մէկը դա հայրենիքի հետ կապերը ամրապնդել, միշտ Հայաստան ըլլալը, այսինքն մեզի համար նպատակներէն մէկն է, որ հոն կ'ըլլայ։ Երկրորդը, ինչպէս սպունգ մը ջուրը կը ծծէ, այս փորձառութիւնը կրցածու չափ թող ըմբռնեն, չմոռնան, ժխտական թէ թերական բանակումին, ընկերութիւնները, պտոյտները, բոլորը թող վայելեն, իրապէս սքանչելի եւ անմոռանալի բան մըն է ասիկա իրենց համար։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ։ Նմանապէս, շատ շնորհակալ ենք։ Շնորհակալ ենք, Թամար։ Առաջնորդէ մեզ, Տէր Աստուած մեր, եւ սորվեցուր մեզի, որ քու ճամբաներուդ մէջ արդարօրէն քալենք։ Մեր կեանքերը խաղաղ պահէ եւ ընթացքը քեզի հաճելի։ Քու ծառաներուդ հոգեւոր եւ կենցաղային քայլերը հասցնելով միացուր յաւիտենական կեանքի անարատ ճանապարհիդ, շնորհովը քու միածնիդ, մեր Տիրոջ եւ Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի, որ մեզի համար եղաւ կեանքի առաջնորդ եւ փրկութեան յոյս։ Անոր հետ կ'օրհնաբանուիս, Հայր ամենակալ, հանդերձ կենդարար եւ ազատիչ Սուրբ Հոգիիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ահա, ՀՕՄՄ-էն կամքի սկաուտական կազմէն խումբ մը նախքան իր թռիչքը դէպի երկիրն հայրենի եկած է Սուրբ Հարկդ, որպէսզի խոնարհի Սուրբ Խորանիդ առջեւ։ ու ճաշակելով Սուրբ Հաղորդութիւնը հոգեւորապէս ամուր ըլլանք։ Իւրաքանչիւրը իր հաւատքին մէջ հաստատուն պահէ, ամէն մէկուն շնորհէ, որ իրեն բաշխած կարողութիւններդ եւ պարգեւներդ ի գործ դնելու յանձնառութեան մէջ աւելի աճի։ Նաեւ, Տէր, ուրախութեամբ ամէնքը վերադարձուր իրենց ծնողներուն։ Քեզի կը վայելեն ամէն օրհնաբանութիւն, ով ամենակալ Տէր, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Միասին Հայր մերը ըսենք։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեղեցի թագաւորութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի, զհաց մեր ամենօրեայ տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մեր պարտականաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկէ զմեզ ի չարէն, զի քո է թագաւորութիւնն, զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ուրեմն, թոյլ տուէք, որ ամբողջ Մոնթրեալի հայ գաղութին անունով բարի ճանապարհ մաղթենք մեր սկաուտներուն, քոյր եղբայրներուն։ Վստահ ենք, որ անոնք մեծ պատիւով պիտի ներկայացնեն Գանատայի շրջանը եւ Հայ Հորիզոն ներկայ պիտի ըլլայ բանակավայրը, որպէսզի լուսաբանէ իրենց անցուդարձերը։ Ուրեմն, բարի ճանապարհ կը մաղթենք, ապահով վերադարձ։ Բարեւ ձեզ, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Լաւալի մէջ Centre Arménien-էն ներս, ուր տեղի ունեցաւ գնահատանքի երեկոյ մը, որ նախաձեռնութիւնն էր Շոմետի շրջանի երեսփոխան Սոնա Լախոյանին։ Այսօր հոս հրաւիրուած էին Շոմետի շրջանի մէջ գործող բոլոր միութիւններէն, կազմակերպութիւններէն, եկեղեցիներէն ներկայացուցիչներ։ Սոնա Լախոյան իր երախտագիտութիւնը յայտնեց բոլոր ներկայացուցիչներուն, իրենց նուիրելով յատուկ գնահատագիրներ եւ յուշանուէրներ։ Այսօրուայ ձեռնարկին հասոյթը ամբողջութեամբ պիտի յատկացուի Cité de la Santé հիմնարկին, եւ ուրախ բաժինը այն է, որ Սոնա Լախոյան Assemblée nationale-ին կողմէ որոշած է կրկնապատկել նուիրատուութիւններուն գումարը։ Bonjour, ben, bonne soirée, bienvenue à cette soirée de reconnaissance de notre députée de Chomedey, Madame Sona Lokayen Olivier. Et donc, voilà, j'aimerais accueillir avec une belle et chaude main d'applaudissements notre députée, Madame Sona Lokayen Olivier. On dirait, c'est pas le mois de juillet, vous êtes tous rendus ici. J'apprécie tellement que dans cette période estivale, j'ai pu vous ramasser et venir me rejoindre. Je vous apprécie beaucoup. D'ailleurs, cette soirée, c'est pour vous démontrer combien je vous apprécie. Pourquoi cette soirée de reconnaissance? Ce soir, c'est de vous qu'il s'agit. Je voulais prendre le temps de souligner votre travail remarquable et de vous rendre hommage. Votre présence m'honore déjà, mais il était important pour moi de vous dire merci. Merci de m'avoir ouvert les portes de vos organismes. Merci de m'avoir fait découvrir vos communautés culturelles. Merci de m'avoir permis de mieux connaître vos médias locaux et communautaires. Vos fêtes de la Saint-Jean, hein, à l'église Saint-Martin, c'est une tradition. J'adore ce que vous faites pour Chomedey. Vos célébrations du 1er juillet, vos festivals, et que dire de celles souper de Noël dans nos résidences et nos RPA. C'est très addictif tout ça. Vous êtes très généreux et très gentils et très accueillants. Merci de m'avoir accueilli avec autant de générosité. Vous faites partie de la grande famille de Chomedey. Mais j'aimerais d'ailleurs que nous offrions une belle main d'applaudissements à vous tous. Depuis maintenant 35 ans, Chomedey est chez moi. J'habite ici. Mes enfants ont grandi ici. Mais c'est en devenant députée, il y a bientôt 4 ans, que j'ai découvert encore plus profondément les réalités que vous vivez au quotidien. J'ai découvert vos défis communautaires, organisationnels, vos réussites, vos rêves, vos plans, vos inquiétudes. Et surtout, j'ai réalisé une chose, peu importe notre origine, peu importe la langue que nous parlons, peu importe notre culture, nous avons tous les mêmes aspirations. Bien qu'on porte le nom de l'hôpital, Fondation ciblée de la santé, on est la fondation du CI3S. Donc, on s'occupe de 35 établissements à travers le grand territoire de Laval. Ça comprend le centre jeunesse, ça comprend nos sept CHSLD, nos CLSC, oui, bien sûr, mais aussi tous les établissements qui viennent en aide à des personnes avec des besoins particuliers, déficience intellectuelle, troubles de santé mentale, autisme, et cetera. Donc, on a une vocation très, très, très large. Bon an, mal an, c'est près de 2 à 3 millions de dollars que l'on redistribue dans des projets qui vont vers nos jeunes en situation de vulnérabilité ou encore pour les achats d'équipements à l'hôpital ou à différents niveaux. Alors sur ce, je vous remercie infiniment de votre générosité à l'accueil ce soir, puis je vous souhaite une excellente soirée. Բարեւ, Սոնա։ Բարեւ, Թամար։ Սոնա, կարծեմ, ծրագիրներուդ մէջ երկար սպասուած գիշեր մըն էր, որ այսօր իրականացուցիր, եթէ չեմ սխալիր։ Գաղտնիք էր կը կարծէի, բայց գիտցար։ Ճիշդ, ճիշդ, 4 տարի է, ամէն շաբաթ գաղութին մէջ եմ, Շոմետի գաղութի մէջ, ամէն ազգ, թէ organisation communautaire, թէ communauté culturelle, թէ média local եւ média հայկական, ինչպէս քու շոդ, եւ ձեր ժամանակին կու տաք, բան է, bénévole է, ամէնքդ ալ bénévole էք, եւ ես ալ bénévole եղած եմ երկար ատեն, գաղութի աղջիկն եմ, so կը հասկնամ ձեր վիճակը եւ 4 տարի տեսայ ինչպէս կ'աշխատիք, 7 օր կ'աշխատիք, եւ սիրով կ'աշխատիք, ըսի պէտք է որ երեկոյ մը ընեմ շնորհակալութիւն յայտնելու ձեր այս գործունէութեան եւ այսօր էր օրը։ Եւ կը տեսնեմ, որ ամէն ազգերէն ներկայացուցիչներ այսօր հոս ներկայ էին, հակառակ յուլիս ամսուն, որ արձակուրդի ամիս է։ Ի՞նչ է կարծիքդ Շոմետիի շրջանի, ըսենք, այդ կուլտուրին մասին, այդ բենեւոլ աշխատելու մանաւանդ։ Ամէն ազգ իր կեդրոնները ունի, իր մարզական ունի, իր մշակութային ունի, ռադիոն ունի, թելեվիզիոն ունի, շատ vibrant community է Շոմետիի մէջ, Շոմետի եւ անշուշտ մինչեւ Մոնրէալ կը հասնի, ամէն ազգ, ֆիլիպինցիները, լատին ամերիկացիները, յոյները 120 տարի է Գանատա են, հայերն ալ, լիբանանցիները, շատ մեծ աշխուժ կոմունիտէներ են եւ նախանձելի են։ Հնդիկները առ, սիքերը, թամուլները, ֆեստիվալ մը կ'ընեն, 7-8000 հոգի կը հաւաքեն Սեն Մաքսիմի դաշտը, խենթանալի գործ կը տանին ամէն մէկ ազգ, անանկ որ նախանձելի է տեսնալ աս բոլորը եւ աս բոլոր գաղութները չըլլան է երեսփոխան մը չի կրնար բոլոր ժողովուրդին հասնիլ։ Եկեղեցիները, կեդրոններն են, որ կրնան, օրինակ, ըսել, որ օքէյ, երեսփոխանին հրաւիրեն եւ ժողովուրդը ծանօթանայ, քանի որ անձնապէս 100,000 հոգի չես կրնար հասնիլ իբր երեսփոխան։ Եւ ժողովուրդն ալ ժամանակ չունին լուրերը մտիկ ընել, եւ լուրերն ալ, մասնաւոր եթէ նախարար մը չես, բան մը, լուրերը չես լսել։ Ուրեմն մեր լուրերը, մեր ռադիոն, մեր TV-ն մեծ գործ կը տանի, մեր ժողովուրդը, մեր տարեցները լուր ունենան ինչ կ'ըլլայ կոր, թէ քաղաքական գետնի վրայ, թէ իրենց մշակութային գետնի վրայ կարեւոր գործ կը տանիք եւ պէտք էր, որ ես այդ ձեր գործունէութիւնը souligner ընել եւ այսօր եղաւ։ Երեք շաբաթ առաջ որոշեցի, ըսի պէտք է ընեմ, օքէյ, յուլիս կու գայ կոր, լաւ, վերջին տարին է եւ վաքանսէն յետոյ ընտրութեան կը պատրաստուինք, ըսի հիմա ժամանակն է եւ բախտաւոր էի, բաւական մարդ եկաւ, զարմանալի ամառ ըլլալով յուլիսի մէջտեղը։ Իսկապէս։ Սոնա, դուն խօսեցար շրջանին, Շոմետի շրջանին այդ vibrant, աշխուժ գաղութի մասին, եկեղեցիներ, մշակութային կեդրոններ եւ այլն։ Բայց պէտք է ընդունինք նաեւ, որ դուն այդ հմտութիւնը եւ ճարպիկութիւնը ունեցար բոլորին ներթափանցելու, բոլորին մէջ մտնելու, եւ շատ քիչ երեսփոխաններ կրցած են այս մէկը յաջողցնել, եւ այսօր փաստը մեր դիմացն էր, բոլորը ներկայ էին, քու աս անցնող գրեթէ 4 տարի աշխատանքիդ մասին ի՞նչ ունիս ըսելիք այդ գետնի վրայ։ Գիտէք, այսօր խօսքիս մէջ ըսի, որ երեսփոխան մը պէտք է որ մտիկ ընէ, մտիկ ընէ եւ կ'օգնէ, որ դուն ալ այդ գործունէութեան մէջէն անցած ես, կը հասկնաս վիճակը, դրամի նեղութիւնը, տեղի նեղութիւնը, ասոնք հարցեր են, որ ամէն մէկ գաղութ ունի։ Իրենց վիճակը հարցնելը, հասկնալը կարեւոր է։ Դուն քու մորթիդ վրայ պիտի դնես եւ հասկնաս ժողովուրդին վիճակը, եւ որ ժողովուրդը ինչ ազգ ըլլայ, տեսնայ, որ երեսփոխանը կը հասկնայ կոր եւ իրենցմէ աւելի կը նստի եւ կ'ըսէ, օքէյ, նայինք ինչ կրնանք ընել, պրովինսիալ ասի կ'ընէ, ֆեդերալ ասի կ'ընէ, մունիցիպալ ասի կ'ընէ, կրնաք հոստեղէն դրամ բերել, կրնաք ասի ընել, եւ իրենց solution-ներ կու տամ, կ'ըսեն, որ կարծես թէ դուն մեզմէ ես, ըսի կը հասկնամ վիճակիդ, այսպէսով կը կարծեմ իմ իրենց հետ, բան, մաքուր ըլլալս եւ իրենց մօտիկ ըլլալը զգացին, որ մեզի եթէ յոյն ըլլայ եւ ինծի ասանկ լաւ չի նայի, ես աս երեսփոխանը կը սիրեմ, քանի որ մեզի կը հասկնայ եւ կը փորձէ օգնել։ Եւ մանաւանդ խտրութիւն բնաւ չի դրիր։ Օ, յա, բոլոր ազգերուն միջեւ։ Բախտաւոր եմ, որ ամէն կեդրոնները, եկեղեցիները ինծի ընդունեցին ձեռնբաց եւ անիկա օրինակ եղաւ միւս ազգերը տեսնալով եւ քաղաքական կուսակցութիւնը տեսնելով, որ աս Սոնան ինչ կ'ընէ կոր, որ բոլոր հայութիւնը միացուց, եւ նոյնպէս գործը շարունակեցի, որ բոլոր ազգերը ինծի մօտ զգան եւ հանգիստ զգան հետս։ Ան է գործը, երեսփոխան մը եթէ չի կրնար ատիկա ընել, միայն թէ երթալ եւ օրէնք անցնել չէ։ Եթէ ժողովուրդիդ կողմէ խօսքը չես տանիր, հիմա կուսակցութիւնդ կրնայ աջակողմեան ըլլայ, ձախակողմեան ըլլայ, սենթր ըլլայ, դու միշտ պիտի ըսես, որ նո, Շոմետի ժողովուրդը ասի կ'ուզէ։ պէտք է որ Շոմետին ժողովուրդին վիճակը հասկնաս եւ ատպէս խօսիս։ Կը կարծեմ ատ է իմ յաջողութիւնս։ Վստահ, վստահ։ Ամենայն դեպս այս գիշեր շատ յաջող գիշեր մըն էր։ Մենք Հայ Հորիզոնի կողմէն կ'ուզենք յատուկ շնորհակալութիւն յայտնել, որ մեզի չմոռցար։ Կը յուսանք, որ քաղաքական ասպարէզիդ մէջ աւելի երկար կ'ըլլայ ուղիդ, եւ մենք միշտ քու կռնակդ կը կենանք, Սոնա։ Շատ շնորհակալ եմ այս բոլոր գործունէութեան եւ ներկայութեանդ։ Merci. Un grand merci à vous tous. Thank you very much to all. Special thanks goes to my family. I cannot forget my family. My husband, Marc-Olivier, come on up. My mom, Mary. My daughter, Savannah, Ariana. Ariana and her fiancé, Jordan. Come on up. Let me thank you properly. Just thank you. Քո հողի մէջ քարքարոտ, ջերմ արեւ կայ ու կարօտ, ինձ կանչում ես դու քեզմով, որ սէր տաս, արեւ տաս, թող քո գիրկը գամ պարով, երազի ճանապարհով, որ քո քաղցր բարբառով, բարեւ տաս, բարեւ տաս, տամ քամու համբոյրը ես իմ այտերին, թարմ ցորենի բոյրը ոսկէ ափերին, ծիրանի ծառերը շուրջպար են բռնել, որնէք են դաշտերը։ Հայրենի սարերը, սէրերն են Սարեանի, Սեւակի կրերը, գանձերն են հայերի։ Դու դրախտի դուռ ես, ու սիրո մատուռ ես, իմ անուշ, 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 անուշ։ Հայրենի սարերը, սէրերն են Սարեանի, Սեւակի կրերը, գանձերն են հայերի։ Դու դրախտի դուռ ես, Արարատն ու նուռ ես, իմ անուշ, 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 անուշ Հայաստան։ Աղջիկները նազանի, անուշիկ ու գեղանի, դարձան Սուրբ Հայաստանի մայրերը, մայրերը, հայ տղերքը քաջարի, հենց պարով